mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan itong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakaputik hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Salamat, salamat, hindi palilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 2 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply. Para po sa mga di kalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon.
Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to- Smart dishwashing paste ko! Smart to- Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. At sa 14 kita kan bulan na Mayo, aldaw po kita nin Martes. Happy Fiesta dyan sa Barangay Santa Justina sa Banuan Kanabuhi. Ibahan niya to sa lado technical si Engineer Abilindon Toralio, ang samuya pong Chief Technician. Sa information si Don Cabrillas. Man sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Sa mga pampubliko pong eskwelahan, digdi sa DepEd sa siyudad kan Iriga, half day pa man giraray ang klase na face to face. Sabi nga ni Kansarong Magurang, kasudma na nakaulay ko taga dyan sa Barangay Santa Teresita. Digdi po sa siyudad kan Iriga na talaga ngayang grabe ang init. Saka aki ko ngayon nahuri. Tan paghuna niya, susunod doon itong dating oras na pag half day, ngaya 7 to 12. Ganyan ka may memorandum, binag-upo 6 to 10 a.m. An kabangang aldaw na klasikan mga eskwela, sa elementary asin man high school, digdi po sa mga pampublikong eskwelahan sa siyudad kan Iriga. Hanggang no rin daw matatapos na naman ini. Sagkod gayod na igwa pang grabing init. Pirming arog kayan ang dalagan. Diyan nga ni sa Barit sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Ining Barit Waterworks may pangapudan na i-schedule na pag-supply na tubig sa mga konsesyonero. Ang iba nga ni dyan, totalmente mayo na talagang supply na tubig itong yaon dyan sa taas na porsyon kana Barangay Santiago. Sabi po kana manehemento kana Barit Waterworks nagbaba subuot na marhay ang water level duman sa water source na pinagkukuhanin dani na supply na tubig dyan sa Sinagpan sa Barangay San Ramon sa Banuan Kanabuhi. Kunda na iba man ang mga konsesyonero nagngangalas anong itaarog na kaya na manehemento ang serbisyo kana Barit Waterworks. Pero nga nakakaarog na kay itong mga dam na yaon duman sa Metro Manila. Asin iba pang lugar digdi po sa satuyang nasyon. Kung naisipon mangga, duwa nga na source ka na tubig na dyan sa
na pinagkukuhanin supply ka na Barit Water Works, halagad ano yan, dahil natataparan ana pangangaipunin tubig kan mga konsesyonер ka na Barit Water Works. Yan pong nasasakupan kan sinambit ng Water District dyan sa Barangay Santiago. Kan sakop ninda an porsyon kan Barangay Santa Justina, tapos ining Del Rosario Banao, saka nagkapirapang porsyon kan Barangay Santa Elena digdi po sa syudad kan Iriga. Ang ibang mga konsesyonер dahil nagtutubod sa arog kaya na sistema na pawara-wara na po na supply na tubig. Garo nga may pigluluto. Anong klase daw ang linuluto ka na Barit Water Works? Sana maluto, bakong mahilaw. Ang nangyayari po, garo hilaw ang pakaluto kan tubig dyan sa Barit Water Works. Kaya po ang nagagaon. Baka ngayon Barit Water Works na ini, iarog man sa ibang mga water district digdi sa Rinconada area na nagkaigwa ng joint venture. O gusto man nga na magkaigwa ng joint venture. Ang nangyari po, minalpaklugod sa mga joint venture baga. Digdi syudad kan Iriga, nakipag joint venture sa Prime Water. Tapos sa Banwaan kan nabwa itong Tubig Pilipinas. Kaya resolveran po ang problema sa serbisyo ninda. Palpak man giraray, mas lalo panganing nagluya. Durante kan magkaigwasin danin mga joint venture. Digdi nga ni sa Iriga, ikinapungot bagaan Prime Water ta paralpak so serbisyo na itinataw sa mga konsesyonер kan Iriga City Water District. Kunyan na ginibuhan po nin paagi kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga. Di ako napapasala, garo perming may loring nagsusupply ng tubig dyan sa mountain unit. Ano daw, so source ka na tubig dyan sa Santa Maria kung mapungsyunar na. Saka ito, kaibahan pa nga niya ako duman sa blessing and inauguration ka na sarong bubukasan ko tang source nin tubig dyan sa Santa Maria, kundi grabe man subutan gagastusun pa. Milyones. Ay nadaw nga na ako na pwede ngayang abutin in 50 million Santissima. Kundi ngunyan pong panahon na ining mga nangyayaring ini na grabing kusog ka na init, apektado pati ang mga burabod. Ta siyempre, kumbaga naguhubas sa mga burabod. Saka nature po ini, bako ining man-made calamity. Sabi nga ni kan masakit labanan an kastigo kan kagurangnan. Mantang iniman na mga orig sa Banawaan ka na Tiwi Albay kukuryente gadan matapos mailista sin mailangkaw ang nasambit o kan nasambit ng Banawaan ang mga lugar na igwanin na African Swine Fever o Infected Zone Category kan Bureau of Animal Industry asin man Provincial Veterinary Affairs Office. Magiromduman kan mga autoridad sa publiko na iwasan mo nang magbakal nin buhay na urig asin mag-order ng mga produktong karne sa nasambit ng Banwaan tanganing day na magwarak pa ang kaso kan African Swine Fever sa mga pagtaraid na lugar.
Tapos ini pong pagranumdum kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol dapit sa pagkakan kana puffer fish o ining butiti tikong asinman goby fish. O kabali pa na biya mulog kasunod naman kan insidenteng nailista duman sa Libon Albay na may tulong tawaan nagadan isa in limaan na ospital dahilan taan mga sirang ini an igwanin hilo kung kaya day dapat ining kakanon. Antes niya itong ipagpadagos po an sinambit ng bareta. Report! Resibihon mo na niya to ang report halis sa luwas na sa linya si Karondang Bani. Karondang Bani, pasok. Salamat kami Karondang Philip. Good morning sa imo. Good morning sa gabos ng mga paraan tabay kanda sa imo programa. Aram digdi po sa City Hall. Kadako kan mga ayun. Kaya itong bakuna ko libreng bakuna, anti-rabies. Kaya lang, ito pala na ang sistema po ng ligdi, halos gabos ng mga pati duman sa siyudad Canaga, wara subuot, ngayon, bulong, anti-rabies. Kaya pinag-uulay kan iba, na mapabakuna ko anti-rabies ligdiyo, may bayad. Bakong may bayad kundi garan forma mareseta lang anira undigdi and itong mabakal dyan sa butika waran libre da sabi karon daw sili so yan medyo ikinakadisganar sa ngunyan kan mga yaraon digdi ta sigibugaan mga ngurob-ngurob at ang kaya kitang naglalaom na hindi ako na digdiyo ang mga musician. At ang halos dahil yan, ito kaya ang forma garo maasat lang. Tapos, babakalong naman sa butika ang tulong sa Tanda City. An aram ko tabi kaya na kaito Karondang Bani igwanin libreng sarong bakuna an City Infirmary sa anti-rabies. Hindi ko lang. Pag first dose garo, yung garo. An first dose saka second dose tabali tulong dose yan. An mabakal ito mismong nakagatanin ayam. Sa dyan, paraman ako na talaga nakakuya kanino. Sa dito sa tulad natin sa mga pasyente. Pero may mga may mga nagsasabi na pa-cancel case daw para hindi ka nang siliplo pa nga bulong. So, sa akin, mapakonform pang niyatan mga skin kaya na naman agad na. Ito tama kaulay digdiyo ang pamayukan na City Health sa Siyudad Caliirga kung ano man agad na talaga ang sistema. Alaga doon, kapag ako na hiling tabi na pwede kang makuha na ng entrevista, nagbigit po sa nasambita na opisina. So, may mga nahiling ako digdiyo, nakagat nila, ikos. Tapos ikos, dara-dara, sabi ka rin na Philip. Garo nagmamalay-may an ikos, kaya pa check upan man. Itong nakagat, tapos itong ikos na nakakagat, yaraon digdi. Duwa na pala ng malaymay. So ikos sa kasuna kagat kan ikos. Yan ang mga makaturotulos sa pag-arong kayan. Pag nakagat bagan sarong tao, ang nakakagat dapat na nag-obserbaran yan. So, ang daradarang ikos sa itong ang nakakagat, ikos man sa naninday. Ang daradara, garo nagmamalay-may man. Nahiling ko nga ni, para pakakakan, alagad, dahil nagkakakanid ng ikos, yan ang medyo makaturo-tres. Inagsasabi, pag-arog ka yan, garo may rabies talaga. Parang daw silip. So, mas maray na itong puro, may mga pasyente yun na nakampos lang
ikos, nakamrot lang ninayam, pero nagpapasiguro sila na mag-avail ka itong anti-rabies. Pero, Maray ko na nakakamros, iyo tong nag-ikos-ikosan lang. aring ito. Taba kung gayo makulog ang kamrot kayan. Iyo talaga. Itong katuwaman. Anyway, so, sa kandidat pasabahan natin, Engineer Aris Hermoso, dyan sa noong baho, Maranad po, tiyaw na siya. Makakuha na po yung entrevista, dapat bigli po sa proyekto, nagpapadak na proyekto, tapos itong mga ng proyekto, ang DPWH, dito sa Inada area, sa nakalihis na taon, and itong mga nagpapadagos na proyekto ngunyan na taon gabi, Karanda Philip. So, siguro yan muna ang sa kanyang sitwasyon, bigli po sa location. Tapos sa Radyo Ronda, ini si Vanessa. Field Report! Salamat karondang bani sa mga heras mong informasyon. Ali dyan sa City and Permarica na siyudad nin Iriga. Ang masakit po kay ni kung kada makagat, daradara man so ayam, daradara so ikos. Matatambak yan dyan sa City and Permari. Baka mamroblema, baka usanan City and Permari, pati ang City Veterinary. Pag-arog na po kaya na sitwasyon, kung may birit-bita na kan mga parakagat, ano daw ang masasabi kay ni Dr. Ronald Pirinya na City Health Officer ka na siyudad nin Iriga. Pero may man po yan na problema kan mga nakakagat nin ayam itong anti-rabies vaccine. Kumbaga, mayo man pong libre na ipinagtataw talaga duman sa mga babakunahan kan anti-rabies. Naka ito, nakagat na ayam so aki mi. Sa diring bulsa na ginastos, nagbakal nin bulong. Ito so City Health Officer dyan kan bako pa si Dr. Ronald Pirinya, pinalibre kami ni sarong dosage. Tapos kung an iba day nagkakaurobos po itong binakal, makikipag-coordinar ka na lang duman sa ibang mga nagbakal. Kumbaga pinag-uurulayan na lang kisa ma-expire itong anti-rabies vaccine. Na-expire man sana po yan ang anti-rabies vaccine, gamito na, pakinabangan na po kan iba. Padagos niya itong manunungod baga sa hilo na hali po sa butiti. O ining inaapod na tetrodotoxin. Dotoxin, asin nakakapagpabara sa mga ugat, asin nakakaparalisa kan mga halanuhan. Basado sa PSERIS Administrative Order Number 249 na ipinaluwas kan Department of Agriculture kan nagtalikod na taon 2014, mahigpit na ipinagbabawal ang pagbebenta sin pagkakanin pepper fish o butiti, tikong, kaibahanan, goby fish, biya, mulog, asin tanganing maprotektahan ang mga namamanwaan sa pagkakahilo. Saan number 1 pong nakakahilo sa butiti itong apdo pag napusi. Pero ining tikong dahil man baga, ako nagkakakanin na tikong dyan sa merkado, buro barato man. Kaya mga nagkakahirilo, ini talagang butiti na delikado po sa tuyang mga kababayan. Dagdag pa kan ahensya mayong antidote o bulong sa helo na ini asin dai natatanggal ang helo sa paagi ka na paglinig o pagluto kan mga sirang nasambit.
Bueno, nasa linyaman si Karondang Diggs Martinez. Karondang Diggs, pasok. Good morning, Karandang Kuya Philip. Asin ba sa ito yung mga parahinan nyo? Sa ngunyan may nahanap kitang bareta sa Southern Pag-asa o sa Southern Luzon Pag-asa Regional Services Division para ini sa heat index na madadanasan niya tungunya na aldaw na kung sa naging forecast ninda na piglos ninda ini kaswapon alas 5 ni pagkapon na sa ngunyan na Mayo 14 ang temperaturang madadanasan igdi sa Bicol sa mga probinsya ay ni Arcan o sa probinsya ni Camarines Norte 42 degrees Celsius sa Camarines Sur digdi sa tatong rehiyon ay probinsya iyan pinakamainit 46 degrees Celsius sa Albay 44 degrees Celsius sa Sorsogon 41 degrees Celsius sa Catanduanes parehas man sa tuyang probinsya na makakadanas ng init na maabot sa 46 degrees Celsius asin sa Masbate 44 degrees Celsius. Para man sa aga Karandang kay Philip, ang heat index na madadanasan sa Camarines Norte maabot sa 42 degrees Celsius. Igdi sa tuyang probinsya, Camarines Sur, parehas giraring yan na 46 degrees Celsius. Sa Albay, 44 degrees Celsius. Sa Sorsogon, parehas man 41 degrees Celsius. Sa Catanduanes, 46 degrees Celsius. Asin sa Masbate, maabot sa 43 degrees Celsius. Kaya digdi sa tuyang probinsya na yaon sa danger na effect-based classification, heat cramps as in heat exhaustion pwede talagang mangyari. Tapos heat stroke, probable na madanasan kan sa tuyang lawas kung padagos kitang magkakaigwanin exposure sa matinding init nin aldaw. Kaya sabi kan Pag-asa, perming mag-inom nin dakol na tubig, magsulot nin komportabling mga gubing, pati nga sabi nga ni Digdi, imikayan mo ng pag-inom ng kape, tsaa o soft drinks sa udto asin hapon, asin permi magtinir sa mangharong kung na yung man na kalakawan importante. Asin sabi pa Digdi, imikayan mo ng physical activities, pag-udto asin hapon, asin magsulot asin magdarani na panangga sa saldang tanganing maibitaran ang mga manakatibabadan na kausakan matinding tag-init. Yan muna Karandang kay Philip, panakaw niya itong bareta halis sa Southern Pag-asa Regional Services Division si Karandang Diggs Martinez Jr. para sa RTNDCKI at Magmang Kairiba reporting. Field Report! Salamat Karondang Diggs Martinez. Nalijan sa Pag-asa DOST. Di sa Samuyang Istasyon, iba man digdan Pag-asa. Paglaom. Kanasyon. Na pangyayari. Saro na naman pong Bicolanang cadet and magna cum laude as in rank 4 sa Philippine Military Academy class of 2024 ning si Cadet First Class Cyril Joy Mascolino na tubong binayuan Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur na naggraduar bilang magna cum laude as in rank number 4 sa Philippine Military Academy. Bagong sinag, new generation that will do the right thing, service, integrity, and nationalism is our guide, class of 2024. Kumbaga, congratulations sa imo, iha. Hoy, kumusta man palan kay Miss Ella dyan sa Nenyo Jesus, Batuk, Camarines Sur. Sa maabot man pala na May 17, magkakaigwa po ni 13th Grand Alumni Homecoming
ang mga naggraduar sa San Isidro Elementary School digdi po sa siyudad kan Iriga. Anbing nyo dyan sa San Isidro Covered Court. Alas 2 na pagkahapon. Ining 13th Grand Alumni Homecoming. Ang host iyo ana batch 1974. Talagang grabe pa po giraray ang init digdi sa tuyang lugar. Kumbaga nagpapalo pa sa 47 degrees Celsius. Ang heat index digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Tapos ginibo man po ang First Bicolano Farmers Festival and Agri-Summit Day 1. Farmers and agribusiness companies, groups in Camarines Sur assembled for the First Bicolano Farmers Festival and Agri-Summit at the Central Bicol State University of Agriculture. Sa primerong aldaw, iyon paglansar ka na sa Besoa Agritourism Projects such as Agribill and Learning Hub, Farmers Bayanihan and Trading Center and Agribusiness Incubation Center. Ana sinambit ng aktibidad iyon magpapadagos sagkod sa Mayo 17 ngunyan pong taon. Nag-imbitaran nga na ako kan Philippine Coconut Authority. Hindi, grabe po ang init, masakit magpara biyahinin harayo ngunyan ang mga panahon. Good morning dyan sa Philippine Coconut Authority, digdi po sa siyudad kan Iriga sa pangenot ni Ma'am Mercy Salazar, ana branch manager. Kumusta kay Eileen Oriel asin man kay Sir Johnny Luna, ana senior agriculturist. Siyempre sa gabos niya mga pag-iriba dyan sa naunang bita ng opisina na nakabase digdi po sa Barangay San Isidro, Ciudad Can Iriga. Kundi sa mga tambuan na pinagpanaubaga kan na Philippine Coconut Authority, hindi ako nagkaburuhay sa iba. Itong sabing Kuko Giant na hali pa duman sa Davao. So, tanom ko nga ni, medyo nagyiyelo na baga ang dahon. Kaya ako garo napasala. So, pananaw kan Philippine Coconut Authority duman sa mga paratanom ninyo digdi po sa probinsya kan Camarines Sur ngunya ng mga panahon. Nakasabay ang grabing init. Ultimo nga ng mga dahon kan batag ngunya nagre-reyelo baga. Tapos minsan bigla na sanang minapulok. Kung mahihiling po nindoan mga batag ngunyan sa iba nga ni dahil nagkakaharaman daw pinaghimusuan na. Tinamaan po ka na grabing init ka na panahon. Ultimo nga ng mga duot, nagkakaturutong na baga. Kaya magiging epekto kay ni kung balo sana naman in La Nina pagbaha. Grabe na po inagrangay kan sa tuyang mga kababayan ang mga paratanom. Na sana ngayon mag-uran naman, pero kan nagtalikod pong aldaw, nag-uran dyan sa Banwaan kan Nabwa. Kundian uran ngunyan, bako pang lakop, digdi man siyudad kan Iriga, nagturutagiti sana. Sabi ka na mga gurang kan panahon, alis nga sa nangayayiton. Mas grabe pa ang init na namamatay ang lugod pag day po pig dadagos ang makusog na pag-uran. Kaya ultimong mga halas ngunya nagruluwasan.
sa hinaharasahasan dyan sa mga kadlagan. Kaya ingat-ingat po kita ngunya ng mga panahon. Kung madyan kita sa mga kabukidan, pati ang mga halas nagruruluwas. Ang mga ayam nga ni ngunyan, intirong nagngangaral-ngal baga. Pag day pinaparigusan, saka day pinaparara, nina tubig, delikado. Baka marungaw. Tangon yan po ang mga hayop kung minsan nagiging maisugman darakan na grabing init ka na panahon. Pati ang mga payuninda nagkakaturiti man. Minsan nga ni pati tao garo natuturiti man minsan. Naulakitan man kan ibang hayop. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Kundi ang number 1 dang nakakaturiti sa tao minsan pag mayong laog ang bulsa. Bakong ang init. Kundi minsan nakakabali na ang init ka na payo pag mayong laog ang bulsa kan tao. Ay magparakainit. Ang payo daw mayong laog ang bulsa. Masakit yan. Ani ba nga ni? Sige pa ang i-renove daw. Grabing init kan panahon dyan sa mga pistahan. Sir, may bagang may purog. Dahil man na kukontrol na dahil mag-i-renove. Ngunyan pati na mga pistahan dinudumog na naman kan sa tuyang mga kababayan. Pero kan panahonin pandemic. Nakakaruluwas sa mga tao kaya kulang kayo sa mga parapista. Tipid-tipid so mga kagharong kayo pero igwa pagiraray mga nagpapalusot naghahanda man. Nagsisilibrar ka na piyesta kundi ngunyan open na naman. Nawa sa ang importante nga may makakan. Sabi ka mga ngod, basta ngaya kita magkaon ngod. O, no, ngayang poro pista. Awa, ngaya kita sige sa nakaon, di kita magbayad. Basta busog. Agko pa ngaya purog, inumon ngod. Kaya mauban-uban nga ding aldaw ta. Namig happy-happy kita ngawa ng mga panahon na osong-oso po ang mga piyestahan. Hey, good morning man kay Sir Jerry Navarez na LTO Chief dyan po sa Ligao City sa probinsya kan Albay. Kumusta man kay dating Congressman Sal Portuno Sr. Saka kay Ronnie Maestrado dyan po sa Inapatan sa Banawan kan Nabwa. Pinagkalampag subot ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga local government unit para ihanda ang hazard mapping o tukdo sa mga lugar na perming tinatamaan ng baha asin landslide dahil sa inaasahan na pag-abot kan La Nina phenomenon. Sigun kay Presidential Communications Office Assistant Secretary and Task Force El Nino spokesperson Joey Villarama, kung ano ang ginibong paghahanda kan LGU sa El Nino phenomenon, iyon dapat arog man kay niyan gigibuho na pagsimbag sa La Nina na pinag-aasahan man na mamamatean poon sa bulan kan Hunyo o Hulyo pangyayari. Sa pinapod na sectoral meeting kan presidente sa palasyo ang pinag-aram kay ni sa mga opisyal kan Department of Public Works and Highways, Department of Environment and Natural Resources, Sinman National Irrigation Administration kung ano na ang mga ginigibong lakdang para paghandaan ang La Nina. Bilang simbag ka na tulong ahensya, pinag-report naman sa presidente ang ginigibong
pagpapakarhay sa flood control projects asin mga dam kana NEA, desilting asin dredging kan mga salog asin tanganing day mag-apaw an tubig uran asin mapasiring sa mga kaharungan. Sinabi man ni Villarama na napag-ulayan man ang pagpapatindog kan dakol ng mga impounding facilities o catchment systems para sa luhon ang sobrang tubig uran na darakan La Nina asin gagamiton ang mga natipo na tubig sa mga panahon na didikit ang uran arog kan summer. Sa sectoral meeting, nag-report man ang mga ahensyang nasambit sa pagpapakarahay kan flood control projects bilang paghahanda sa La Nina. Bilang naman digdian na pag-activate o magiging online ang mga dam, through NEA, dagdag pang pahayag ni Villarama. Sinabi man kan opisyal na nagkapirang semana na sana iyon magta-transition na ang panahon sa La Nina kaya dapat iyon maging alerto asin listo ang publiko. Dahil aasahan man na mabulos na ang mga matinding pag-uran. Dawa nga ni pinapangadyi naman na daiman sana maging grabe ang La Nina pero kaipuan pa man giraray ang paghahanda. Dagdag pang pahayag ni Villarama. Digdingani po sa siyudad kan Iriga, so National Irrigation Administration baga na nakabase dyan sa Barangay Santa Elena. Digon sa nako akong informasyon dyan sa sinambit ng opisina. Operational na sana ang NEA, digdi sa Barangay Santa Elena. Kumbaga, itong system superintendent kan NEA, digdi po sa Rinconada area, duman na nagre-report sa Magaraw. Minsan na sa namin na pasiring, digdi po sa opisina kan NEA, dyan sa Barangay Santa Elena. Ngunyan maski an irrigation canal kadidikit baga kan tubig. Paano man makakapag-uma sa mga paraoma niya to pag-arog kayan? Saka pagmati ko nagbaba na naman ang water level dyan po sa Danau Kanabuhi ngunyan ng mga panahon. Baka daing gayo pigpapabulos ta kung magkagarada na naman ang tilapia dyan sa Banuan Kanabuhi. Man sa Ginubatan na opisyal ng pinag-anunsyo ni Ginubatan Mayor Cheno Garcia na asynchronous ang laog sa enterong banwaan. Puon ngunya na aldaw dahilan sa padagos na paglangkaw kan health index na pwedeng makapiktar sa salud kan mga estudyante sin mga paratukdo. Nabisuan naman kan alkalde na mag-ingat ang gabos lalo pata pwedeng magdara ininin na helang arog kan heat stroke asin iba pa dahilan sa padagos na paglangkaw kan temperatura. Ano na sa linyaman si Karondang Kim. Kim, pasok. Pambihira tanawara si Kim. Nagpungak-pungak sa nabagaso sa iyang linya. Pero biglang nawaranin gasolina so linya.
Lisod man, nagmumotor. So, background. Pungak-pungak na sa nabaga. So, linya ni Karondang Kim. Ta nagbarato lugod so gasolina. Bueno, nagbabalik kiraray si Karondang Kim, pasok. Maray na pagkaga, Karondang Philip, sa tuya pong mga parantabay, naputulan sa tuya alinya, kasubago ta may napindot lang kitang sa lang digdi. Beno, Karondang Philip, sa tuyang una kong informasyon nyo yan, ang lokal na gobyerno po, kan Banuanig Balatan, igwa nga programa nyo yan, nagpunpa pala ining Enero hanggang mapundo po ini hanggang bulan ng Hulyo kung saan po napangaran ka na programa katuwang ang Department of Agriculture and Menro ang tigasagi po po ngayon ninda na Balatan Clean and Green Program 2024 kung saan po mga participantes po kayo ang disheting barangay kan Banuanig Balatan na igwa po ning pigapot tinda na pagayunan ni mga barangay. Yes, Karna Philip. And ang nasambitan po na competition na inikan na kada barangay igwa po ning mga divide po siya ning mga iba-ibang kategorya. Arog po kan igwa ning cleanest and greenest coastal barangay kung saan ang malaban-laban man po na mga barangay kang coastal area. And igwa man yung cleanest and greenest barangay na malaban-laban man po ang mga taga-mountain o ang pinag-aapod na upland area, upland barangay, digdi sa Banuanig Balatan. Kung sa Karondang Philip na pinaglalauman na mga premyo kan nasambitan na clean and green na program competition, ang magana po sa kabilugan na Balatan, ang first place na barangay makakakuha po ng 100,000 pesos. And ang second place igwa ng 75,000 pesos. Ano pantulo makakakuha man ng 50,000 pesos. Yun po yan si mga top 1 to top 3 na mga barangay na igwang pinakamalinig as in pinakamagayon na barangay na mahiling po kan mga ma-survey and mga ma-validate ng mga taga Department of Agriculture and kan opisina po ka na Menro. And bako lang po yan na Karondang Philip si mga prizes kan na nasambitan na competition. Igwa pa po yan ng consolation prize si 14 barangay ta ang Balatan po baga di sitting barangay man lang. And ang tulo mapapabali naman sa top 1 and top 3 kaya si 14 dahil makakabali makakakuha man po sinda ng consolation prize na nagkakantidad ng 3,000 pesos. And bako pa yan, igwa pa po ng mga minor awards, arogan best in roadside landscape design, na igwa man ng 5,000 na nakatagang premyo, best implementer kan anti-rabies eradication program, igwa man yan ng 5,000 pesos, and best implementer kang solid waste management. And igwa man po ning best backyard garden kung saan ang mga barangay makuha po sinda ning panlaban na mga zona na igwang backyard garden na pwede nindang ilaban sa municipal level digdi po sa Banuanig Balatan. And may igwa man ning community garden na kukuro anon sa kada barangay para ilaban man kiraray sa municipal level kung saan igwa po yan ng mga premyo na nagkakantidad man ng 10,000 pesos. And ining programa po ining Karondang Philip, sabi sa tuya ni Sir Mark Abrera kaya Department of Agriculture, ang ngunyan nagtataw po sinda padagos po ang pagtaunin danin mga pananom na itatananom po sa mga kada zona na pinagtataw po ninda sa kada barangay para matawanan ng mga pangtanong sa inda pong mga community garden, mga backyard garden, sa inda pong mga
nilalaban ng mga barangay asin zona. Yan, karon na Philip, ang sa tuya pong mga nakuang impormasyon ngunyan, ali po dyan sa lokal na gobyerno Kanbanuanig, Balatan. Karandang Kim, Yes po, Karna Philip. ano pa ang mga kunyan dyan na dapit sa mga pagtatanom, mainit baga, kung rin sa mga init, sa kalugod matanom. Yan nga ni Karna Philip, pigaan niya to, pinag-implement bagay ng Greenest Barangay Program na competition. Nagpuntahan po ni kang Enero, hasta bulan ng Hulyo, nasaktuan pang medyo talagang mainit ang sa tuyang panahon, nasaktuan ang ibang ning barangay problemado man ngunyan sa supply kang tubig dito sa Banuan kan Balatan, lalong na sa mga yaon sa upland area na mayong source ng tubig. Talagang nagpo-problema sinda, lalong na pinag-atamanan muna nindaan sa inda pong mga pananom na ay puwan dapat iguang mga bastanting tubig para mas mapatalubo ning gusto ang mga tanom ninda. Karandang Kim, Yes po. ano pa? And ang nakatalaan po kayan, sir, karon na Philip, na awarding sa mabot po yan na Hulyo ngunyan pong taon 2024, an awarding kan mga barangay na makakabali po sa top 1 and top 3 si mga matatawanan po ng minor awards. Kaya ang ibang barangay ngunyan sibot-sibot sa pagpapagayon kansa na pong mga barangay na mapatalubo si mga tanom nila community garden. And ang iba may pigigibo man ng mga ibang mga disenyo sa kada zona sa mga sa gilid kan tinampo na para mas mapagayon ang sa pong mga barangay. And Beno, karon na Philip, yan muna ang sa tuya pong nakuang impormasyon ngunyan. Hali po digi sa tuyang location digi po sa Balatan. Ini man po si Karandang Kim New York para sa RPN Radyo Ronda Iriga reporting. Field Report! Salamat Karandang Kim sa mga eras mong informasyon. Hali dyan sa Banuan kana Balatan, Camarines Sur. Di na naman po kita sa madiklom na bareta. Ang National Grid Corporation of the Philippines, igwa na naman nakatalaan na power interruption advisory. Sa maabot na Sabado, Mayo 18, ngunyan pong taon, poon alas 6 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon. Naruyo na ini so power interruption na perming nabubulilyaso idadagos na. Ang mga apektadong lugar, Iyuan Iriga, Nabwa, Buhi, Baaw, Balatan, Bula, Batu, asin rason kan power interruption, iyuan preventive and corrective maintenance kan nagasin Iriga substations along the transmission line. Yan po ang pangapudan kan National Grid Corporation of the Philippines digdi po sa tuyang lugar. Report! Bueno, nasa linya man si Karandang Atan. Karandang Atan, pasok. Good morning sa kabos ng mga paraan tabay muli tadi Karandang Philip. Dahil nakaresipinin taon na Rice Farmer Financial Assistance o an RFFA ang perming ipinagdudulok na problema o reklamo kan mga paraoma, partikularmente na digdi sa Camarines Sur. Ini an napagkaraman ki Labhuarin, an Information Officer kan Department of Agriculture Bicol,
kung saan man pinaglinaw man kaini na dahil talaga gabos na miyembros kan registry system for the basic sectors in agriculture o an RSBSA na taon na makakareceive sinambit naman na asistensya, partikularmente na mababa sa 2 hektarya sana ang mga pwedeng makareceive sa rupa ang iba bagong rehistro sana. Mientras tanto sa Fisher Fox Month celebration na atindihan kan nasa 300 na mga parauma hali digdi sa Camarines Sur asin di pang probinsya kaibanan sa mga programa kan DA and Civil Society Organization Accreditation, Rice Program, Corn Program, Livestock Program, Promotion and Development of Organic Agriculture Program asin di pa kung saan man mairarani ang kada concern kan mga parauma na matatawan sinda nin intervention asin matatabangan sinda. So sa ngunyan para mientras karon ng Pilipinas na muna sa tuyang information diman ang kabarkada karonda Jonathan Oliva reporting. Field Report! Salamat karondang atan sa mga heras mong informasyon. Ngayon, antes mo kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, cool body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors: Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, sa Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabwa, Camarines Sur, Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Siang, Nabwa, Camarines Sur, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued sponsors:
May the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars as in iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Bagamat na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yiling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old.
Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yiling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yiling. Sarap na ng tulog ko. Kaya nilintain ko na ang Yiling. Yiling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure na hahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo ayaw mo na maulit yung mahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang kidney care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga akong sayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang kidney care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang kidney care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga-saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa mga aral. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas, above normal Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Sa isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal lang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod din sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney. Tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung Kidney Care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang Kidney Care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami,
Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanonormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drug Store at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi nyo sa Kidney Care? Bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Pambira na ula kita ni Kim kung ano-ano na naduduldog. Ay, padagos po kita rigdi sa tuyang programa. Wana po kitang 16 minutos makalampas na alas 9 din pagkaaga. Babasahon ko ang mga brownout na mangyayari digdi po sa Rinconada area. Sa aga, Mayo 15, na brownout po na alas 9 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon, 8 hours. Ang mga apektadong lugar iyo Buhi, San Pascual, San Buena, Santa Elena. Na rason po ka na brownout iyo conversion of structure from C2 to C15. Tapos sa Aldauman na Webes sa Mayo 16, power interruption advisory man giraray. Poon alas 9 nin na aga hasta alas 5 nin pagkahapon, 8 oras na gayo. Ang apektadong lugar iyo Nabwa, Batu, Paloyon Oriental, Partikan Masuli. Na rason clearing and conversion of single phase to 3-phase line for Tubig Nabwa Pumping Station.
pa duman sa Ligao City, pinagkaguluhan kan mga residente na pagdagsa kan dakol na sirang bangkulis sa Katburawan, Ligao City sa probinsya kan Albay. Problema ta nagkaraot da so pangki. Pinag-koronahan man bilang Mrs. Philippines Grand International 2024 ang kainutuniting Bicolana na nanggana sa nasambit ng pageant na Albayana Bicolana Beauty Queen na si Tina Ang Baleza na pinagsagibo duman sa San Pablo Convention Center, San Pablo, Laguna. Kan nagtalikod na daw mayong humpay ana kaugmahan asin kabali man sa mga naugma iyon paryentes katrabaho sa social media dahilan sa nako ang corona kana beauty queen na si Baleza. Mientras na magiging opisyal naman na representante si Baleza sa gigibuhon na Mrs. Philippine Grand International 2024 sa nasyon kana Myanmar. Si Tina Ang Baleza iyon sarong public school teacher sa Tabaco National High School sa Tabaco City sa probinsya kan Albay. Congratulations sa imo, Mrs. Hoy, kumusta mambalan ki Manay Belen Pederes, ki Manoy Arnel and Manoy Willie Serdan dyan po sa Babatnyan, San Isidro Digdipo, Ciudad Canirga. Siringman ki Manoy Felix Castillo. Pwede subot makasuhan and perjuri si Bamban Tarlac Mayor Alice Gu kung mapapatunayan na ay talaga ini Filipino citizen sigon ki Commission on Elections COMELEC Chairman George Garcia. Alagad antes po niya tong ipadagos na sinambit ng barata. Report! Nasa linya man si Karondang Atan, pasok. Tuyaman an sa tuyang dugang na barata sa lado lokal na pigbubusol ganyan kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office MDRRMO Piudoran duman sa probinsya kan Albay ang pagdakigbanin sa diring substation nin huli sa maluyang supply nin kuryente sigon man ki MDRRMO Head Noel Odonia saro ini sa mga nahiling na opsyon kan sa indang opisina nganing marisolberan an haluin ang pigsasapar na problema kan mga residente. After kani, saro pa sa mga pwede sir, nagibuhon ang pag-transfer kan connection ninda hari sa Albay Electric Cooperative pasiring sa Sorsogon Electric Cooperative. Magirumduman ang sitwasyon na ini ang kausakan kawaran o kakulangan nin supply nin tubig sa banwaan urog na taan operasyon kan water system nakabase man sa supply ning kuryente. Mientras tanto, sa iba pa natong barata, duwang arestado sa magkasuway na drug bypass operation duman sa probinsya kan Albay. Duwang naarestar na persona sa magkasuway na operasyon kontra illegal na droga kan mga otoridad sa probinsya kan Albay. Dakupman sa Purok 2, Barangay San Isidro, Banwaan kan Santo Domingo, si alias RV 41 anyos
Maayong agom asin man residente kan barangay Pawa, Siyudad kan Legazpi. Konfiskado sa operasyon ang tulong sa dit na plastic sa sinin pag pinagtutubudan na Shabu. 500 pesos na kwarta, iba pang non-drug items. Mientras tanto sa barangay Talungog, Banwaan kan was inarestar man si alias Anton, 18 anyos, asin man residente kan kaparehas na lugar. Nadakop ini makalihis magpabakal, kisa rong salit na sa sinin na pinagtutubudan na Shabu. Sa rong genuine 1,000 peso bill na by bust money, na-recover man sa iya ang duwang salit na sa sinin Shabu. Ang duwang na-arestar na persona, presenteng nagtitinir na sa kustodiya kan pulis para man sa magkakanigong disposisyon. Iyan na muna ang sa tuyang dugang na informasyon. Iniwan ang sa inyong kabarkada karonda, Jonathan Oliging reporting. Report! Salamat Karondang Atan sa mga heras mong informasyon halik dyan sa luwas. Padagos niya ito itong manunungod baga digdi sa pagkasong perjury kay Bamban Tarlac Mayor Alice Gu. Sigun sa pakikipag-ulay sa COMELEC Chief pinaliwanag kainin na nagsumpa sa mismong Certificate of Candidacy si Mayor Gu. Alagad sinabi man ni Garcia na mayong day nagtugot o nagplanchar ng disqualification case kan kandidato pa ining sigu magin kan magparehistro pa sa ini kan Abril 2021 kon kaya inaprobaran kan election registration board. Sigun man sa poll body chief na sa Rarom Kanlay tangin namamanwa na Pilipino sa naman ang pwedeng magkandidato para sa public office. Paliwanag pa ni Garcia na daiman na minamandato kan COMELEC ang sarong kandidato asin iba pang requirements para patunayan ang sa indang edad o nasyonalidad para sa indang sinumpaan na pagsumpa asin pagpaplanchar kan sa indang kandidatura. Daima na subot pwedeng habuan kan COMELEC ang COC kan sisay man na kandidato na mayong disqualification o cancellation case na ipinagplanchar ang sarong restradong botante. Anot kay ni nagugat man ang kaso ni Mayor Gu matapos na makabit ana sa iyang o masabit ang sa iyang pangaran sa Philippine Offshore Gaming Operator na pinagsalakay kan mga autoridad sa enot na parte kan Marso sa mga kaso may o dapit subuot sa human trafficking asin man serious illegal detention, bagay na enot naman na pinagnigaran kan naunang bitanang alkalde. Lusot naman sa ikadua asin o pagbasa sa Kongreso ana lay na nagtutugot sa online voter registration asin expanded voting mechanisms para sa Filipino overseas voters. Ini ana House Bill 10178 o Overseas Electronic Registration asin man Voting Act na nagpapalaba pa sa pagpapalista sin paagi kan pagbuto kan mga botanteng OFW sin man overseas Filipino workers para mas mapadali asin maingganyo ang mga ini na exercise ang sindang diretsong magboto. Sa sponsorship kan pangenot na author kan nasambit ng lay na si OFW Party List Representative Marisa Magsino, sinabi ka na kongresista na madalas kaya subuot na magbabaan voter turnout sa mga botanteng Pilipino sa ibang nasyon dahil sa rayukan sa indang pinagtatrabahuhan.
Kung sa embahada, kung sa insinda, nakarehistro asin nagbubuto, arugman kan mga Pilipinong seafarers o mga seaman na palipat-lipat ang lokasyon kan sa indang trabaho. Pasado sa records kan Commission on Elections, iguanin na 1.6 milyones restradong overseas Filipino voters ang nagbuto kan taon 2022, national asin mana local elections. Tapos ini pong babasahon ko manunungod sa satellite registration schedule digdi po sa 36 na barangay kan siyudad nin Iriga. Sa aga dyan sa barangay La Purisima, Barangay Health Center. La Trinidad, Mayo 16, Barangay Chapel. Niño Jesus sa Mayo 17, dyan man sa Barangay Hall. Sa Perpetual Health, Mayo 22 sa Barangay Hall Covered Court. Sa Sagrada sa Mayo 23, Barangay Hall Covered Court. Salvacion sa Mayo 24, Covered Court, Salvacion Integrated School. Sa San Agustin sa Mayo 29, sa Barangay Hall. Sa San Andres sa Mayo 31, Barangay Hall. Asin sa Hunyo 4, dyan po sa San Antonio Covered Court, San Antonio National High School. Uya po ang mga pinag-aako na valid ID para sa voter registration, national ID, PhilSys ID card, as in postal ID card, person with disability ID card, student's ID card, library card na may pirma kan school authority, senior citizens ID card, land transportation office o ining driver's license dangan man ining student permit, National Bureau of Investigation clearance, Philippine passport, social security system, government service insurance system, unified multipurpose ID card, Professional Regulatory Commission license card, Certificate of Confirmation halis sa National Commission on Indigenous Peoples o ining mga IPs, barangay identification certification na may retrato, iba pang government issued valid IDs. Employer's ID, Employee's ID, Company ID, Community Tax Certificate o ining sidula asin man PNP clearance day aakuon bilang valid ID para sa pagpaparehistro. Paano magparehistro? Personal na magpasiring sa Office of the Election Officer Satellite Registration para mag-fill up ka na registration application form o ining CF1 Series of 2022 magdarasanakan mga minasunod. Valid ID na pinag-aako para sa voter registration, asin man, photocopy ka na valid ID. Pwede man na mag-download ka na registration application form CEF1 Series of 2022 para makapag-fill up na bago pa magpasiring sa Office of the Election Officer, iscan na QR code para makapag-download. Sarong kopya man kan CEF1 Series of 2022 na nakaprint sa long size bond paper ang dapat i-accomplish. Yan po ang pangapudan kan Commission on Election digdi sa Siyudad kan Iriga sa paagi kan COMELEC Election Officer na si Attorney Cinderella Pereiras Lozano. Hoy, kumusta man palan ki punong barangay Darsigo dyan po sa
San Jose, digdi po siyudad ka na Iriga. Report! Dagdagan tapaan mga informasyon hali dyan sa luwas. Nasa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Pambira na wara baga si Ate Glenn. Ate Glenn? Report! Nasa linya giraray si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat karon da Philip. Maray na pagkaaga sa gabos na nagantabay sa tuya. Kumusta ang laot ko dyan sa Short and Eric? Okay man baga, kundi may dikit lang na may interference. Okay. Okay. Alat mo na. Maan mo na kung ano, location mo dahil. Mientras na pinaghahalat-halat na po si Ate Glenn, na day matahubanan sa iyang signal, naghahanap pa nin perting kamugtakan. Padagos niya itong manunungod baga digdi sa pinagtutukar niya to na inaprobaran na sarong bill dapit sa voter registration. Alagad na 600,000 sa naman na kaparehas kan 35.5% kan kabilugan na overseas voters na mabuto. Ayot naman na sinabi kan poll body na target kaining mag-implementar kan online voting para sa overseas Filipinos para man sa 2025 midterm elections. Kaya maugmang barata po ini para sa mga yaon sa abroad na mga botante na mga Pilipino. Pinagsusulong man ngunyan kan kongreso an sarong lay para sa daipag dagos kan barangay asin sangguniang kabataan election sa Disyembre 2025 sa ibong kan ruling kan Korte Suprema kan nagtalikod na taon na iniana illegal. Sa iplinansyar na House Bill number 10344 ni Camarines Representative Luis Villaperte, pinagpaplano kainin na mailipat ang pagsasagibo ka na masunod na local elections po on Disyembre 1, 2025 sa Oktubre 26, 2026. Asin sa kada tulong taon sa mga masunod na barangay sang guniang kabataan na o ining BSKE. Sigun pa sa congressman na pagsasagibo ka na masunod na BSKE sa original na schedule, iyon ang nangangahulugan na mas halipot ang termino kan presenting mga opisyal para ma-exercise dahil ta kaidto sa nang Oktobre kan nakaaging taon pinagsagibo ang local elections. Sa lipot na panahon sa naman, ninda may sasagibuan sa indang obligasyon para pagserbihan an sa indang mga kababayan asin papanimbagon na ma-exercise an sa indang kapangyarihan
na ipinagtao sa indakan mga nagboto sa indakon maserbisa naman sinda sa laog nin 2 taon. Sinabi man kan congressman na ang pinakahalipot na termino ang makakabalgaman sa provision kan 1987 Constitution as in 1991 Local Government Code na nakapalaman ang termino kan barangay as in SK officials ayun dapat na 3 taon. Makakatipid man subot nin pundo dahilan tadakulan na pinaggagastos kan barangay para sa pagtitraining sa chewing. Igwa man na bagong mga nailihir na opisyal. Magramduman na kana taon Hunyo 2023 pinagdeklaraman kana Supreme Court ang Republic Act 11935 na nag-extendir sa pagsasagibukan BSKE halis sa indang initial na schedule na December 2, 2022 sa Horing Lunes kan Oktubre 2023 bilang unconstitutional. Sigun sa ruling kan Korte Suprema, pinagbalga kan lay and due process, constitutional right kan mga namamanwa na Pilipino na magbuto asin pinagpapusog sa paagi kan grave abuse of discretion. Tapos pinag-ingganyo man ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang mga paratukdo na magluwas sa indang mga comfort zones para makasabay sa mga pagbabago sa laog kan sektor kan edukasyon. Tinawan doon man ni Villanueva na sa tabang kan ng mga paratukdo iyon na importanteng magkaigwanin mas halabang eksperyensya o experiential learning ang mga estudyante tanganing mas mahasa sinda bago pa man maglaog sa napiling industriya. Sabi pa man kan senador na sarong dakulang hamon na kinakatubang kan mga paratukdo sa nasyon asin inian na pagsiguro na makakakuha nin trabaho ang mga naggraduar sa tao pa man kan marikas na pagbabago sa workplace landscape. Tinawan doon man kan senador na importanteng magluwas man sa indang mga comfort zones ang mga paratukdo dahilan tadakulan papil kan mga ini sa paghubog sa futuro kan mga estudyante. Dagdag pa man kan senador na responsibilidad man ninda sa paagi na tauan ang mga paratukdo nin oportunidad para sa padagos na professional development sa paagi ka na micro credentialing. Mantang sinabi man ni Senadora Reza Ontiveros na ang naging lakdang kan Office of the Ombudsman para kasuhan sa korte sinda dating Department of Health Secretary Francisco Doki asin man Procurement Service Department of Budget and Management under Secretary Lloyd Christopher Lau matapos mahilingan na probable cause. Dapat pa mandigdi ang kasong graft sa subot illegal na paglilipat ka na 41.46 billion pesos na pagbakal kan COVID-19 supplies asin mga kagamitan kan taon 2020 sa kasagsagan kan pandemya. Sigon kay Ontiveros, ang sendang reklamong pinagplanchar ni dating Senador Richard Gordon laban ki Doki Lau asin nagkapirang opisyal pa kan DOH yuan bunga naman kan sendang investigasyon duman sa Senado. Daiman na pupuli subot sa Mayo ang mga pagsisiyasat ninda sa Senado
Dagdag pa kan senadora ang lakdang manaynikan ahin sa iyo na patanid sa mga opisyal o mga koraptong opisyal kan gobyerno kung saan bilang naana sa indang mauugmang aldaw. Dahil digdi nagpasalamat man si Hontiveros sa ombudsman sa pagiging onesto sa pagpapatub kay ni sa indang mandato. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabcon, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pagawin pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pagawin pa siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko ta! Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamilya padala,
ML Kwarta padala mula sa M. Lulier. Mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan sa M. Lulier. Ang pinagkakaingatan, madalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Report! Pero nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Pambira ta, mayo nalugod na naman si Ate Glenn. Dagos po kita diduman sa pinagtutukarta. Dapit digdi sa mga anomalya na nangyari ka na panahon. Panahonin na pandemic. Dahilan digdi nagpasalamat man si Hontiveros sa ombudsman sa pagiging onesto sa pag-utob kay ni sa indang mandato na maghagad nin hustisya lalo na sa mga kaso na kinasasangkutan ka na sa paggamit ka na kwarta ka na publiko, anomalya sa pagbakal. Rayon po man subot ini para sa mga Pilipino na nagtitiyo sa nagkasya sa naman sa mga limitadong ayuda kan kasagsagan kan pandemya, lalo sobraman sa mga healthcare workers na nagtiyo sa delayed na special allowance in man hazard pay. Nag-aasa man si Hontiveros na magdadagos-dagos na pagkamit kan hustisya para sa mga namamanwaan. Awot pa man lugod makamtan ang hustisya. Kaya itong mga pig para dilihin siyahan kan panahon po nin COVID-19 digdi sa tuyang nasyon. Sunod kaya na paiimbestigaran baka si dating Presidente Rodrigo Duterte. Kaya lang ang pagpapatunay kaya kan pagkakasala kan sarong koraptong opisyal kan nasyon, medyo horohalawig pong proseso digdi po sa nasyon Pilipinas.
kumbaga mga korapto na nga niyan, ibang opisyal kan sa tuyang gobyerno, orgulyo pa. Pero pinapangalandakan pa nindan, pagiging korapto ninda. Taan nangyayari po kadigdi sa tuyang nasyon na so mga politiko na makakwarta, mga pudiroso, nakakalibre sa nabagang bigla. Kahit ito nga ni, sumay mga kaso nin plunder. Malat ang mga opisyal na naman kana sa tuyang nasyon. Dapat po kung ma-implementar kan ledig di sa nasyon Pilipinas, ipautob nin tultul ba kung para sana sa mga mayayaman an hostisya digdi sa tuyang nasyon. Kung makwarta ka, pudiroso ka, libredo ka sa ano man ang mga kaso, yan po ang dipisil digdi po sa tuyang nasyon. Kumbaga, mga nagkasala na nga ni, napatunayan na habo pagiraray na akuon ang sa indang mga kasalan. Ang bilog na ringkunada, nakatutok na kay Philip Baracena. Kaya minsan masimpil pagpara isipon ang mga nangyayari po digdi sa tuyang nasyon. Naita man mabasol ang iba na dahil natatawanin na hustisya kung minsan mga nagre-rebelde. Lalo ka na panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, nakadakol po ang naapektaran sa kampanya laban sa illegal na droga. Ito lugod na mga Chinese nationals, bilyon, bolto-bolto po ang iba na nagkadarakop sa illegal na droga o ining shabu, pinalibre. Pero sa mga Pilipino na kumbaga nagtitios, nadakupan sa naman indikit na droga, pinapatumba. Kaya ito po ang dipisil na kampanya kan sa tuyang gobyerno laban sa illegal na droga. Nadakol po kan mga nagbuwis ang buhay ng mga Pilipino. Alagad sa mga iba dyan na abusadong Chinese, imbis na magbuwis nin buhay, pinapadulag pa subuot. Nakakadulag pa. Mga laskata, nadakop na, nakadurulag itong bilyones, bulto-bultong droga na nadakop sa sarong Chinese nationals. Kaya masakit pag-arog po kaya na hustisya digdi sa tuyang nasyon. Kumbaga makahirak ang mga Pilipino. Ngunyan, iba na naman na nangyayari dyan sa Ayungin Shoal. Sa mga kadagatan na teritoryo kan Pilipinas na pigpaparaangkin kan nasyon kan China. Tapos sa mga parasira ta, pigpapakorupsita ng tubig. Mayong kalaban-laban. Dapat mag-isip po ang mga Pilipino dapit sa bagay na ini. Kumbaga kaipuhan ta na magkasararo. Sa kitaman sa nakaya kung minsan nagkakabara nga digdi po sa tuyang nasyon. Imbis na ipaglaban ta nasyon Pilipinas, ani ba pong mga kababayan niya tuyo palugod ang nagiging ulang para makuha na triumpo kan mga Pilipino sa ipinaglalaban na mga teritoryo kana sa tuyang nasyon, kana sa tuyang gobyerno.
Pinagaasan man na mamamatean an mainit asin maharasahas na kondisyon ka na panahon sa kadakla na parte kan nasyon sa maabot na simana sigun pa sa pahayag kan State Weather Bureau. Pwede man na magdaraman ini ka na posibleng mga paguran asin pagkikilat sa hapon man asin banggi. Pinagaasan man na magkakaigwanin na matinding mga paguran asin daguldol sa nagkapirang lugar duman sa Mindanao sa masunod na simana asin man sa northern asin man central Luzon man po na Lunes sagkod Sabado. Duman man sa Metro Manila inaasahan man na magiging mainit asin masaldang ana panahon sa udto na may posibleng mga paguran asin kitkilat sa hapon o banggi kada aldaw sa sarong simana. Bueno, inaabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot ni informasyon na RPN Radyo Ronda DZKI News. Nalado technical si Engineer Abelindo Naturalio ang samuya pong Chief Technician. Sa information si Don Cabrillas. Sa transmitter si Jimmy Guanzon. Mayo pa so paglaom kan sa tuyang nasyon. Ako man po si Philip Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pag-antabay.